Ustedes no me van a creer, pero yo no sabía dónde era esa frase de verdad. Y la conseguí, la conseguí. ¿Por qué te oí gritar? No, no. Yo me caí de la cama. ¿Eh? ¿Cómo llegaste hasta allá? ¿Hasta dónde? ¿Allá? ¿Dónde? Ahí. ¿Cómo llegaste hasta allá? ¿De qué me hablas? Olvídalo, no importa. Ya el pasado es pasado.